I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo uz Ambijat. Danas ništa nećemo raditi, malo ćemo se zezati po gradu. Danas ćemo biti ljude, maltretirati policiju i tako po nešto. I idemo, treba će nam palica za ovu misiju, 100%. Ok, malo bližimo. Skoči. Ali... Fuck you, stani tu. Nemoj da te teram. Ok, to je moj auto. Spanji muziku. Ok, sad je malo bolje. Izvinite gospođo, nema šetanja po javnom mjestu. Vidio sam nešto. Nema šetanje po javnom mjestu. Da imaš, a imaš još suknju pa više. Nema, moram ja da izađem. Evo, viš. Moramo da ju ubijemo, šta ćete? Moramo da je spasimo. Od zakona. Još jedna. Fuck. Eto ti sad. Ubije. Pare. Ok. Auto. Dođem. Kako da uđem? Kroz vrata. Da. Neta, fuck. Šta si me uveo ovako? Sad ću ti fuck. Eto ti sad. Ući ova auta. Fuck! Ko će se bije to? Ko će se bije, ha? Hoće da se bije neko, jel? Jel? Hoće se bije ovdje, bre. Fuck, tiši ga. Eto ti. Fuck, više. Svatili ste mi svi. Blizanče, čekaj me. Čekaj me kad ti kažem. Da se poteramo jednu. Prođi kroz semafor, ništa ti neće biti. Kako sam ga roknuo. Fuck. Nema, moram ti zapalim auto. Zapalim se auto, moram da ti zapalim auto. A vidiš, prikazio se čoveka, sram te bilo. Eto, ja sam žena, ti čovek. Fuck. Daj mi to auto. Cheater. Cheater, kako dođem do cheatera? Ne dale, pogrešio sam ulicu. Jeste vidio cheater kako juri ulicom? Fuck. Kakav udarac, zaljubio sam se u udarac. Fuck. Sva sjeća da pada, moramo peški. Vi će se bijeti ovdje, jel? Hoće se bijeti? Fuck, nema bića ovdje kad ti kažem. Glua, petarica na mene. Sram vas bilo. Ne bolnička. Mogu li jednog vuka da ubijem din, šta će da mu bude? Imaš para? Nemaš. Da imaš šta će tvoj kolega da uradi? Tvoj kolega je uradio ništa. Jesi morio? Sad ću da te spasim od života. Dođi vam. Ajde. Fuck you. Okej. Nisam ga spasio. Možda ću moći da ga spasim ovako. Stani. Jao! Pogrešna tipka, izvinite. Osim doktora, evo vratit ću ga na mjesto. Evo ovako. Može li? Fuck! Ne, kolege. Što ima kolege? Ja samo da prođem. Hoću. Vidite kolega. Fuck you. Eto. Pa
Policija me samo tera i to jedna. Želim pare. Ko kjeva kraba. Pare. Fuck you, nemaju ni dinara. O, to ima. Ova što je pala. Ovo što je po... 100% ima para. Ne, ti siroče. Ima nešto. Fuck you. Ima slok. Idemo dalje. Vik na putu si mi. Ali što je zanimljivo ovdje. Prođemo tu, znači... Ovdje, mik. Izvinite, moram prođem. Fuck you. Izlomih se. Mada fuck. Kako je lijep auto. Krikvec. Nešto puče. Moram da se okrenem. Pazi kuda voziš, na suprotnu traku si. Lavija budala. Idu na suprotnu traku, brate. Tako skrajni se. Fuck. Kakva tam ve krivine ko Schumacher. Nešto mi govori da ima nešto od stakla. Fuck, ima. Ima nešto. Pare, još para. Ja, izvinite ga se. Hakeru. Šta ćeš ti ovdje, hakeru? Haker! Hakeri tako ne voze. Hakeri tako voze. Botovi ne voze tako. To. Gdje? Fuck. Eto ti, moram da ubijem. Kako ga šramaram. Vidiš, prolaziš kroz crveno. Tako oči. Brže, ne smije da ti nam umakne. Odi, sjeci mu krivinu. Fuck! Promaši ga. Sad. Eto ti, fuck you. Ko znate da ću pa neću na srpski to da kažem. Crveno ti, alo. Brate mili, pa saber se. Ajde. Fuck. Fuck me, you, ti. Fuck svi. Fuck. Kako? Ja ga moram zapaliti. Mada mi to bilo posljednje što ću raditi. Koliko jači od mene. Bitch. Sad. Fuck. Policija pregazuje čoveka. Eto ti sad. Aha. Eto ti sad uzem tvoj. Izvinite, gosim bolničar, ali mam gdje idem. Ima neko lijepo auto. Kako je lijepo. Evo dalje. Sad. Šta? A on može da pomeri. A moramo ga mi. Kako letanje u grašu lijepo. No parking. Fuck you. Opet sam ga ištetio. Mora se opet opravi. Čekaj. Ok, vidim koliko mi uzimaju.
opravci. 1100. Fuck you. Neću ovu boju, ne velja. Neću drugu boju. Lijepu boju, neka bude crvena. Kako je to lijepa boja. Crvena! Fuck you, nije crvena. Ali možda posluži. Nikak se skok. Koč. Ej, kako voz ova auto smiješno. Fuck. Sezanje po gradu. Bijemo ljude. Okej, malo ne bijemo ljude baš dosta. Samo dobijemo ljude. Ljude. Aha, momci. Imali šta god. Šetaš se devojkom, jeli? Eto te popravim raspoloženje. Alo, strčino jedno. Fuck you. Imaš para, onda povratim ono što sam izgubio, što sam popravljao auto i onako mi ništa ne trebaju. Gospođo, imate li para? Gospođo, pitao sam vas nešto. Super da imate. Inače ne bi dobro završili, umrli bi. Još jedan se pridruži. Okej. Nećemo tebe zaboraviti. Eto vam. Iznenađenje! Fuck you, bitch! Eto ti. Ne smiješ vam, jel? Odmah, daješ pare, jel? Ko žena. Okej, evo je žena. Što pričamo o ženama? Fuck you. Fuck me, you, fi. Kako daju malo para? Kako i ređam? Ko sardine. Nište. Okej. Dosta ljudi. Šta ima ovdje? Idemo srce. Treba mi. Ovo šta je? Ništa, obično auto. Ček, ću se zapravo. Zašto su stepenice ovdje? Moram da istražim. Okej. Panji se. Prolazi kroz stepenice i neće dođe. Malo koji kalaš unutra. Okej, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali i fuck you. Idemo se vrlo uskoro i